עמוד דף ע' עמוד ב', תניא אמר רבי יונתן, כ'ווייס בערך זעקס שורות פון די ברייטע שורות, זיבן שורות פון די ברייטע שורות, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן לכאורה שליח sponsor רבי צבי די פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי עזריה זישע בר' משה אירי עליו השלום. תניא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי יונתן, נמתי, איך האב גערעדט, נמתי לו לבן עזאי, איך האב געשמועסט מיט בן עזאי, so אזוי ווי ס'דא א נועם הכבוד, ס'איז א לשון פון רעדן, אויף אראמיש איז עס נמתי, so נמתי לו לבן עזאי, למדתי, אונז האבן ארויסגעלערנט פון פסוקים על נבלת בהמה טהורה, אויף די נבילה פון א בהמה טהורה, שמטמא ס'מטמא דער וואס touch ט עס. ונבלת בהמה טמאה שמטמא, די זעלבע זאך א נבילה פון א בהמה טמאה איז אויך מטמא. נבלת חיה טמאה שמטמא, די נבילה פון א חיה פון א נישט קיין ריינע חיה איז מטמא, נבלת חיה טהורה אבער לא למדנו, דער חלק ביי א נבלה פון א כשר'ע חיה פון א צבי אז ס'זאל מטמא זיין דאס האט מען נישט געלערנט, so אין פרשת ויקרא שטייט אין פסוק אויף דער וואס touch ט א נבילה, ונבלת חיה טמאה אויב נבלת בהמה טמאה איז טמא, אין פרשת שמיני שטייט אם יום אז טאמער ס'וועט שטארבן מן הבהמה אשר היא לכם לאכלה, איז הנוגע בנבלתה, again א בהמה וואס מ'קען עסן גייט זיין טמא, so פון די פסוקים זעהן מיר א בהמה וואס איז ריין איז מטמא, און אזוי אויך א חיה וואס מען touch ט די נבילה איז מטמא, אבער מען רעדט נישט וועגן א חיה טהורה, מנין וויאזוי ווייסטו אז א חיה טהורה א נבילה איז אויך מטמא? נמ לי האט מיך בן עזאי געזאגט, איך לערן עס ארויס פון וכל הולך על כפיו וכל החיה ההולכת על ארבע, כל הנוגע בנבלתם יטמא עד הערב. די לשון פון כל הולך על כפיו רעדט מען וועגן חיות טמאות וואס גייען אויף זייער גאנצערע פיס, אויף זייער לאפעס, אן קיין split hooves. די לשון בכל החיה איז מרבה אלע סארט חיות. ווייל אם אינו ענין לחיה טמאה, וואס דאס ווייס איך שוין, תנאי ענין לחיה טהורה גייט מען עס לייגן לגבי א חיה טהורה. נמתי לו האב איך געזאגט צו בן עזאי, וכי נימא וכל חיה זאלסט קענען דרש'נען אלס א ריבוי פאר חיות טהורות, והלא לא נאמר אלא בכל חיה מיט א בית, נישט קיין ו', איז משמע anything וואס גייט אויף די פיס וואס איז inside די חיה, למהלכי כפיים בחיה הוא דאתא צו לאזן הערן די הלכה אז די איבר וואס איז טמא וואס ליגט אין א וואס גייט אין א פרוסת קליטות מיט פארמאכטע hooves און ער איז געשטארבן ווען ער נאך אלץ אין די מאמע און בשעת די מאמע לעבט איז מטמא אפילו פאר ער גייט ארויס לאוויר העולם אויב אזוי האסטו נישט קיין מקור פאר א נבילה פון א חיה טהורה ס'זאל מטמא זיין. so בן עזאי agreed אז זיין דרשה איז נישט ריכטיג, נמ לי האט ער מיך געפרעגט ומה ישמעאל אומר בדבר הזה, דיין רבי רבי ישמעאל, אבער רופט אים נישט אן רבי ישמעאל, לאמיר מדייק זיין, ער רופט אים אן וואס זאגט ישמעאל דיין רבי וועגן די הלכה? היות בן עזאי האט געזען אז זיין דרשה טויג שוין נישט האט ער געפרעגט אפשר האסטו געהערט פון דיין רבי רבי ישמעאל, לאמיך וויסן פון ווי ווייסטו אז א חיה טהורה איז מטמא בנבילה? נמתי לו האב איך אים געזאגט אז רבי ישמעאל האט געדרש'נט אזוי, שטייט אין פסוק וכי ימות מן הבהמה זו בהמה טמאה אשר היא לכם לאכלה, זו בהמה טהורה, און אויף ביידע שטייט אין פסוק דער וואס touch ט די נבילה איז טמא. יעצט אבער אין די פסוק שטייט נאר א בהמה טהורה און א בהמה טמאה, מען רעדט בכלל נישט וועגן חיה. אבער דאס זעהן מיר, למדנו, יעצט נעם ארויס פון א צווייטע מקור אז חיה בכלל בהמה, און בהמה בכלל חיה. ווען די תורה זאגט חיה אסאך מאל ער includes בהמה, און תורה זאגט בהמה אסאך מאל ער includes חיה, מען זעהט ביידע אין די פסוקים. אויב אזוי לגבי טומאת נבילות, היות איך לערן ארויס א בהמה טהורה איז מטמא, גיי איך זאגן אז הוא הדין די זעלבע הלכה איז אויך לגבי א חיה טהורה, ווייל די צוויי זאכן גייען צוזאמען. היות א חיה איז בכלל בהמה, אויב אזוי חיה טהורה בכלל בהמה טהורה, וחיה טמאה בכלל בהמה טמאה, עיין א' עמוד א', אזוי אויך לערנט מען ארויס בהמה טמאה בכלל חיה טמאה, בהמה טהורה בכלל חיה טהורה, און די גמרא וועט באלד מסביר זיין וואס איז נתחדש געווארן from each one. ובלשון הזה אמר לי האט מיך בן עזאי געזאגט ווען ער האט געהערט די דרשה פון רבי ישמעאל, חבל האט בן עזאי, רעדט וועגן זיך, בן עזאי זאגט, א שאד אז איך בן עזאי שלא שימש את רבי ישמעאל, איך האב נישט באדינט רבי ישמעאל, איך האב נישט זוכה געווען צו לערנען פון אים, ער איז אזוי נתפעל געווארן פון די חכמה פון רבי ישמעאל, ער האט א שאד, חבל, איך האב נישט זוכה געווען צו שימש תלמידי חכמים ביי רבי ישמעאל, איך וואלט געקענט אזויפיל מער. אבער לאמיר מדייק זיין פאר א second, זאגט דער לב אריה דער מנצח חיות, פריער האט ער אים גערופן, מ'האט מדייק געווען צוזאמען, ישמעאל, ביים נאמען. דא suddenly האט ער געזאגט, וואי, איז אזא גאון, א שאד כ'האב נישט באדינט ר' ישמעאל, דא suddenly האט ער צוגעלייגט אז אזוי נתפעל געווארן, האט ער אים געגעבן די טיטל רבי. די גמרא מסביר יעצט לפי. Because he just learned something from him, so he had to call him רבי. okay, ווייל דאס איז שושי ההיים'ס פשט, greatly appreciated, געוואלדיג. יעצט, חיה בכלל בהמה מנלן, שושי האט דא צוגעלייגט אז היות ער האט עפעס געלערנט פון דעם איז ער געווען מחיוב אים יעצט צו רופן רבי, קען זיין ביז אהער האט ער נישט געלערנט פון רבי ישמעאל directly גארנישט, האט אים נישט געדארפט געבן דרך ארץ, אבער הלומד דבר אחר פון איינעם, דארף מען שוין רופן רבי, און ממילא האט אים גערופן רבי. חיה בכלל בהמה מנלן, ווי זעהן מיר אז די בהמה איז included אויך אין די חיות, דכתיב שטייט אין פסוק, זאת הבהמה אשר תאכלו, שור שה כשבים וגומר איל וצבי ויחמיר וגומר, סאו שטייט בהמה, און מען רעכנט אויס צבי ויחמיר, איל צבי ויחמיר וואס זיי זענען אלע חיות. הא כיצד, וויאזוי מיינט דאס חיה בכלל בהמה, זעהסט אז א חיה איז included אונטער די heading, די קעפל פון בהמה. בהמה בכלל חיה מנלן, דכתיב שטייט אין פסוק. זאת החיה אשר תאכלו מכל הבהמה אשר על הארץ כל מפרסת פרסה. די תורה וויל אויסרעכענען דא חיות וואס זענען מותר באכילה, למעשה זאגט ער די סימנים פון א בהמה וואס איז ריין, הא כיצד זעסטו בהכרח אז בהמה בכלל חיה. אקעי, סאו כ'האב שוין די יסודות'דיגע מקורות פון רבי ישמעאל, לעצט לגבי וועלכע הלכות דארף מען וויסן די זאכן, סאו חיה טהורה בכלל בהמה טהורה, לסימנים, צו וויסן וואס זענען די סימני טהרה פון א חיה וואס איז ריין, אזוי ווי ביי בהמה איז עס מעלה גרה plus split hooves, די זעלבע זאך איז ביי א חיה טהורה. חיה טמאה בכלל בהמה טמאה, ס'איז לגבי וועלכע הלכה להרבאה, אז מ'טאר נישט מאכן קיין כלאים blend ן different breeds, די תורה שרייבט עס נאר ביי בהמה, אבער היות א חיה טמאה איז included אין כלל פון א בהמה טמאה, איז די איסור אפילו ביי א חיה טמאה as well. בהמה טמאה בכלל חיה טמאה, לכדרבי אזוי די הלכה וואס רבי האט געלערנט אין א ברייתא. תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר שטייט לגבי די קרבן עולה ויורד, די חיוב גייט אן ווען איינער touch ט א נבילה פון א חיה טמאה אדער א נבילה פון א בהמה טמאה, און יעצט לכאורה איז שווער, אקרא אני חיה, ס'וואלט געווען גענוג די פסוק זאלן זאגן די חיוב גייט אן נאר ביי א מענטש וואס touch ט א נבילה פון א חיה, און איך וואלט שוין געוואוסט ס'גייט דאך אן ביי א בהמה as well, ווייל בהמה בכלל חיה, סאו בהמה למה נאמרה, פארוואס האט די תורה יא געשריבן בהמה אויכעט, צו מאכן א גזירה שווה. נאמרה כאן בהמה טמאה, ונאמר להלן לגבי די טמא וואס האט געגעסן בשר קדשים וואס איז מחויב כרת, ס'ווערט טמא דורך נגיעה, בהמה טמאה. די פסוק זאגט דארטן ונפש כי תגע בכל טמא בטומאת אדם או בבהמה טמאה, או בכל שקץ טמא ואכל מבשר זבח השלמים אשר לה', ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. סאו מה להלן אזוי ווי דארט רעדט מען וועגן טומאת קודש, ער האט געגעסן קדשים ווען ער איז געווען אומריין, און ער איז נישט מחויב כרת פאר די עצם זאך ער איז געווארן טמא, אף כאן אזוי אויך ביי די קרבן עולה ויורד דווקא בטומאת קודש, ער האט געגעסן קדשים ווייל ער איז אריינגעגאנגען אין בית המקדש ווען ער איז געווען נישט ריין, ס'איז נישטא קיין חיוב קרבן פאר די עצם זאך וואס ער האט גע touch ט און נבילה איז געווארן טמא. סאו די דרשה פון רבי גע base ט אויף דעם אז א בהמה טמאה איז included אין די כלל פון א חיה טמאה, ווייל ווען נישט דאס וואלט נישט געווען די דערמאנען די בהמה טמאה איבריג, ס'איז נישט די גזירה שווה, טאמער ס'איז נישט included וואלט מען געדארפט ארויס שרייבן ביידע, די פאקט אז ס'דא עפעס איבריג מיינט אז ס'איז געווען included. די פערדע הלכה בהמה טהורה בכלל חיה טהורה ליצירה. די פסוק זאגט לגבי די בריאת חיות און עופות שטייט אין תורה ווי וייצר ה' אלקים מן האדמה כל חית השדה ואת כל עוף השמים. ווען די תורה רעדט וועגן די בהמות שטייט ויעש אלקים ואת הבהמה למינה שטייט נישט די לשון יצירה. סאו דארף מען האבן די לשון יצירה זאל ארויפגיין אפילו פאר די בהמה, דתנן האבן געלערנט אין א משנה. די משנה זאגט מסכת נדה המפלת מין בהמה חיה ועוף, א פרוי וואס געבט א לידה צו א creature וואס זעט אויס אזוי ווי א בהמה חיה אדער עוף, בין טמאים בין טהורים סיי כשר'ע מינים סיי נישט כשר'ע מינים, אם זכר טאמער דער נייפל איז א זכר, תשב לזכר דארף ער דארף זי זיצן די טעג אזוי ווי מען זיצט ביי א human זכר, אם נקבה תשב לנקבה, ואם אינו ידוע אויב מען קען נישט זען טאמער ס'איז א זכר אדער נקבה, דארף זי גיין לחומרא תשב לזכר ולנקבה ביידע וועגן ביידע חומרות, סאו אונז גייט מחמיר זיין ביידע וועגן, ביי א זכר סיי פון א זכר סיי פון א נקבה מספק, מצד אחד איז זי טמא 14 טעג אפילו אויב זי האט גארנישט געזען קיין דם אזוי ווי א נקבה, מצד שני נאך די ימי הטומאה גייט זי זיצן בימי טהרה, זי האט א break, אבער ביי א נקבה וואלט זי געהאט סאך לענגער, וואלט זי געהאט א total of 80 days, דא גייט זי נאר האבן א total of 40 days אזוי ווי א זכר, סאו מען גייט גיין די extremes פון ביידע וועגן, דברי ר' מאיר. וחכמים אומרים, די חכמים זאגן ניין, כל שאינו בצורת אדם טאמער ס'נישט אין די פארעם פון א מענטש, אינו ולד און מ'דארף נישט זיצן בכלל ימי טומאה ימי טהרה it's nothing. די reason פון ר' מאיר איז, ווייל לגבי חיות שטייט א לשון יצירה אזוי ווי ס'שטייט ביי א מענטש. אויב אזוי, א ולד בצורת חיה איז אזוי ווי א מענטש, אזוי ווי ביי א מענטש ווען מ'איז מפיל דארף מען זיצן אזוי ווי א רעגולער קינד, די זעלבע זאך בצורת חיה דארף מען אויכעט. אבער די לשון יצירה שטייט נאר לגבי די חיות, נישט ביי בהמות. אבער היות בהמה איז בכלל חיה, it applies as well צו די בהמה as well. נאר back צו די מחלוקת אין די משנה, א עובר פון א בהמה טמאה וואס איז געשטארבן איז מטמא טומאת נבילה ווען זי איז נאך אין די מעי אמו. אונז האבן געלערנט אז די תנא קמא לערנט ארויס פון א היקש אז די דין בהמה טמאה איז equal צו די בהמה טהורה לגבי די דין, ס'איז נישט מטמא במעי אמו. רבי יוסי הגלילי האט געהאלטן ניין ס'איז דא א חילוק צווישן א בהמה טמאה אדער א בהמה טהורה. די פסוק זאגט או בנבלת חיה טמאה או בנבלת בהמה טמאה, און צו לערנען אז די בהמה טמאה איז יא מטמא טומאת נבילה אפילו ס'איז נאך אינעווייניג און even though ביי א ריינע בהמה וואלט עס נישט געווען נוגע. פרעגט די גמרא ולרבנן וואס דינגען זיך אויף רבי יוסי הגלילי, זיי האלטן אז אפילו א עובר פון א בהמה טמאה איז נישט מטמא אינעווייניג, אויב אזוי האי קרא למה לי, וואס גייען זיי טון מיט די פסוק וואס דערמאנט די טומאת נבילה ביי א חיה טמאה און ביי א בהמה טמאה? זאגט די גמרא ביסט גערעכט, לכולי לכדרבי אידא איך דארף האבן די שטיקל פאר די דרשה פון רבי אין די ברייתא וואס איז גע base ט אויף די גזירה שווה פון די ווארט בהמה טמאה, און היות ס'שטייט שוין וועגן איין חידוש האט מען שוין צוגעלייגט נאך זאכן even though ס'איז טאקע נישטא אזא גרויסע חידוש וועגן דעם. סאו די פריערדיגע משנה האט מען גערעדט אויב א עובר מת פון א בהמה איז מטמא בשעת נאך אינעווייניג אדער נישט. Now how about ביי א human? וואס וועט זיין די הלכה? זאגט די הייליגע משנה, האשה שמת, שמת, אה, ס'איז נישט האשה שמת, האשה שמת ולדה בתוך מעיה, ס'איז נעבעך געווען א stillborn, און מ'ווייסט שוין פארדעם אז ס'איז נישט קיין לעבעדיג קינד, ופשטה חיה את ידה ונגעה בו, די הייבאם האט אריינגעלייגט די הענט צו deliver ן די stillborn און זי האט געטאטשט די טויטע קינד. החיה טמאה טומאת שבעה, איז זי אזוי ווי זי האט געטאטשט א גרויסע mature מת, און ממילא דארף מען זי שפריצן די יום שלישי ושביעי, מען דארף שפריצן די הייליגע וואסער. והאשה טהורה, אבער די מאמע איז ריין, עד שיצא הוולד ביז די קינד וועט ארויסקומען. So די הייבאם וואס האט אריינגעשטעקט די הענט אינעווייניג ווערט טמא טומאת מת, די מאמע וואס טראגט די קינד איז נאך אלץ ריין. אמר רבה, זאגט רבה, כשם שטומאה בליעה אינה מטמאה, אזוי ווי א טומאה בליעה וואס איז אין די מענטש איז נישט מטמא, כך טהרה בליעה אינה מטמאה, אזוי אויך קען די זאך וואס איז ריין נישט ווערן טמא פון אנדערע זאכן וואס גייען עס טאטשן. איך האב שוין נאכגעזאגט אמאל א מעשה פון מיין זיידע, זיין מאמע איז נפטר געווארן, מיין זיידע פאלג איז די מאמע איז נפטר געווארן ווען ער איז געווען בערך 12 יאר אלט, און די טאטע האט אים געגעבן די רינגל אז ווען ער וועט זיין גרייט חתונה צו האבן זאל ער עס האבן צו קענען מקדש זיין. האט ער אראפגעשלינגען די רינגל דאכט זיך מיר זעקס מאל בשעת די מלחמה, און he went fetching it. על כל פנים, עס איז געווען זייער חשוב, ער האט עס אזוי געטון multiple times. האט ער געזאגט, וואס? I'll explain it to you. על כל פנים, בערך צוויי וואכן נאך די חתונה, ער האט מקדש געווען מיט די רינגל, צוויי וואכן שפעטער איז די ווייב געגאנגען זיך וואשן די הענט, און ס'איז אראפגעפאלן די sink. Now, חוץ פון די sentimental value וואס ער האט דא פארלוירן, imagine, זעקס יאר זיך מוטשענען מיט שלינגען און שלינגען און שלינגען און שלינגען, און דא, יעצט האט ער געדארפט שלינגען און שווייגן, שלינגען און שווייגן, ער האט עס אראפגעשלינגען, און ער האט גארנישט געזאגט, די ווייב איז נתפעל געווארן, זי האט גערעדט פון עד יום מותה כמעט, ביזן סוף האט זי איבערדערציילט די מעשה מרוב התרגשות וויאזוי ער האט זיך געקענט קאנטראלן, זיין מאמע'ס רינג, די איינציגסטע זאך וואס איז איבערגעבליבן פון די מאמע און ער האט עס געהיטן זעקס יאר און עס איז פארלוירן געווארן, קיין ווארט נישט. על כל פנים אבער דאס איז ממש די שאלה. Even though ער איז אריין אין א אוהל המת וואלט די רינגל געדארפט ווערן טמא, היות עס איז געווען inside איז עס געבליבן ריין, טהרת בליעה איז נישט מטמא. אמר רבה כשם שטומאה בליעה אינה מטמאה כך טהרה בליעה אינה מטמאה. זאגט די גמרא טומאה בליעה מנלן, וויאזוי ווייסטו אז א טומאה בליעה איז נישט מטמא? דאס הייסט אויב די נפל המת איז נישט במעי אמו, again, די נפל המת במעי אמו איז נישט מטמא די מאמע. יא די טויטע קינד ליגט נאך אין די מאמע'ס בויך אבער די מאמע בלייבט ריין, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ביי א נבילה פון א בהמה, והאוכל מנבלתה יכבס בגדיו וטמא עד הערב. יעצט די second ס'ווערט נאכט, אויב זי האט זיך גע'טובל'ט פריער, זי איז יעצט ריין. נאר מי לא עסקינן קען זיך דען נישט רעדן, דאכל סמוך לשקיעת החמה, זי האט געגעסן די נבילה גלייך פאר די שקיעה, און זי האט זיך גלייך גע'טובל'ט. וקאמר רחמנא, די תורה זאגט אז דער מענטש איז טהור די second עס ווערט נאכט, ווערט זי ריין, even though די בשר הנבילה איז נאך אלץ נישט digested, ס'ליגט נאך אויפן מאגן, פארוואס זאלסטו נישט מטמא זיין ווייל זי טראגט די נבילה? נאר וואס דען א חפץ טמא וואס איז אינעווייניג, ס'איז איינגעשלינגען, איז שוין מער נישט מטמא. זאגט די גמרא ודמי קען זיין, שאני התם דארט איז אנדערש שלא חזיא לגר, איינמאל מ'האט איינגעשלינגען די נבילה איז שוין נישט ראוי לאכילת אדם, מ'כאפט אן גר ווייל די פסוק רעדט וועגן א גר, אז מ'קען עס געבן פאר א גר צו נישט, און די נבילה וואס נישט ראוי פאר א מענטש איז נישט מטמא. זאגט די גמרא הניחא לרבי יוחנן דאמר וואס ער האלט, אחת זו ואחת זו, סיי לגבי די מעגליכקייט פאר מטמא צו זיין א מענטש, סיי לגבי די מעגליכקייט צו קענען מטמא זיין אוכלים ומשקים, בלייבט די נבילה בטומאתה עד לכלב ביז ס'וועט נישט זיין ראוי לאכילת כלב, שפיר, האסטו טאקע געברענגט א גוטע ראיה פון דא אז טומאה בליעה איז נישט מטמא, ווייל טאמער יא, וואלט זי געדארפט ווייטער מטמא זיין ווייל ס'איז נאך אלץ ראוי לאכילת כלב אפילו אויב ער האט עס אראפגעשלינגען. אלא לבר פדא דאמר, טומאה חמורה לגר וטומאה קלה עד לכלב, א נבילה קען מטמא זיין א מענטש נאר ווי לאנג ס'נאך ראוי פאר א מענטש, again מ'כאפט אן א גר ווייל די פסוק רעדט דארטן וועגן א גר תושב, אבער לגבי מטמא זיין אוכלים ומשקים קען עס זיין ביז ס'וועט זיין ראוי אפילו לאכילת כלב, אויב אזוי האסטו נישט קיין איז די ראיה נישט אזא שטארקע ראיה ווייל ס'קען זיין דא איז די מענטש נישט מטמא וועגן חתיכת הנבילה וואס אינעווייניג משום דלא חזיא לגר ווייל ס'איז שוין נישט ראוי פאר א מענטש, אבער וויאזוי וויאזוי קענסטו קובע זיין זיכער מיט א פעסטקייט די טעם איז ווייל ס'איז נישט מטמא אלץ טומאה בליעה. זאגט די גמרא, נע דלא חזיא בפניו, ביסט גערעכט אויב א מענטש זעט אז דו האסט עס שוין אראפגעקייט גייט ער שוין מער נישט עסן, ס'איז עקלדיג און איינמאל דו ברעכסט עס אויס גייט ער עס נישט עסן, אבער שלא בפניו דו מישט עס אריין אין א טשולנט, מחזי מחזיא חזיא ליה, ס'קען נאך אלץ זיין ראוי צו עסן, אויב אזוי קען איך עס נאך אלץ רופן ראוי לגר, און אויב מיט דעם אלעם זאגט די תורה אז די עסן וועט זיין ריין אפילו ווען די נבילה במעיו איז נאך אלץ נישט פארדייט, איז זיכער די reason פארוואס ווייל די טומאה בליעה איז נישט מטמא. זאגט אמאל א מענטש איז אריין אין א רעסטוראנט, ער האט באשטעלט אזא גרויסע steak אזא טפח ויותר, well done זאגט ער נאך צו, עס זאל זיין גוט אזוי אנגעבאקן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ער ברענגט אים די steak און ער וויל זיך נעמען עסן, זאגט ער I'm sorry I have to cancel the order, פרעגט די waiter וואס איז געשען, זאגט ער איך האב פארגעסן מיינע ציין אינדערהיים איך קען נישט עסן, זאגט די waiter don't worry אונז האבן א געמאך, אונז האבן א פאר, ער ברענגט ארויס א set פון ציינער, און ער try ט עס אן, נא ס'גייט נישט, זעקס זיבן מאל finally טרעפט ער א פאר, it works, it does the job perfect, ארלעדיגט, ער ענדיגט די גאנצע steak, ער קייט עס אראפ, ער ווישט זיך אפ די מוסטעש איז נאך אביסל פארשמירט, פרעגט ער די waiter ווי האסטו אזויפיל ציין, די ארבעטסט. ארבעטסט ביי א dentist? זאגט ער ניין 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 איך ארבעט ביי די חברה קדישא, obviously די גאנצע steak איז ארויסגעקומען, אבער ער האט געהאט א געמאך on that note, thank you for listening, have a wonderful evening און א ליכטיגן שבת. יעצט האלט מען די גמרא דף עין א' עמוד א', towards the bottom, אשכחן טומאה בליעה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, מאן דחול נישט זיך sponsor ר' צבי די פאלמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי זרעי זישע בר' משה אירי עליו השלום. צום צום געלערנט ס'דא א מושג, א idea, א קאנצעפט וואס הייסט טומאה בליעה. ס'איז באהאלטן, ס'איז behind the scenes, אויב אזוי איז עס נישט מטמא. למשל, א נבילה וואס א מענטש האט איינגעשלינגען גלייך פאר די שקיעה, און גלייך אזוי ווי עס ווערט גלייך נאך די שקיעה טובל'ט ער זיך, even though ער האט נאך זיכער די נבילה ביי זיך inside, איז נאך אלץ ריין, even though ער האט די טומאה אין זיך, וואלט געדארפט מטמא זיין, טומאת בליעה איז נישט מטמא. It's even if it's fresh in his body, ווען ער ברענגט עס יעצט ארויס וואלט מען עס נאך געקענט עסן, לאמיר רופן, ס'איז נאך ס'איז נאך עסן, ס'איז נאך דא שטיקלעך, אבער ס'איז היות ס'איז בליעה איז נישט מטמא, so אשכחן טומאה בליעה אז ס'איז נישט מטמא, טהרה בליעה מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז טהרה בליעה אז אויב מ'שלינגט אריין א א כשר'ע רינגל, א ריינע רינגל, און מ'גייט אריין אין א אוהל המת אז מ'וועט נישט ווערן טמא. זאגט גמרא, דאס גיי איך ארויסלערנען מקל וחומר, נענטס אויס מקל וחומר, מה כלי חרס המוקף צמיד פסול, דאס ווייסט מען א כלי חרס, טאמער ס'איז sealed איז נישט מטמא. So די הלכות זענען special וועגן טומאת מת איז אויב איז דא א מת אין א אוהל אונטער די דאך איז anything וואס איז אונטער די דאך גייט ווערן טמא. The only exception to the rule איז א כלי חרס וואס איז צוגעדעקט צמיד פסול sealed, אויב אזוי גייט די טומאה נישט אריינגיין even though ס'איז אין די אוהל גייט עס נישט ווערן טמא. פארקערט, די גוף המת אדער א שטיקל פון די מת איז אין א כלי, גייט עס, די כלי וואס sealed, ווענדט זיך טאמער ס'איז געווען א טפח אדער נישט. אויב איז געווען א טפח above די מת אדער די שטיקל עט עס בלייבן ריין, that separates, טאמער ס'איז נישט, איז עס בוקע all the way. So כ'לערן עס אויס פון קל וחומר. מה כלי חרס המוקף צמיד פסול. א כלי חרס that sealed completely, שאינו מציל על טומאה שבתוכו מלטמא. טאמער איז דא א בשר המת inside, איז די כלי נישט מונע די טומאה. די פאקט אז ס'איז א כלי חרס doesn't protect it. דאמר מר ווייל אונז האבן געלערנט אויבן אין א משנה אז טומאה רצוצה, די טומאה וואס איז אונטער די ערד, טאמער איז נישטא קיין טפח above די קבר, בוקעת ועולה איז עס בוקע עד לרקיע ס'פליט ארויף. די זעלבע זאך די כלי חרס, ס'איז ערד, אבער טאמער איז נישטא קיין טפח above איז עס מטמא. אבער מיט דעם אלעם, מציל על טהרה שבתוכו מלטמא. טאמער איז דא עפעס וואס איז ריין inside די כלי חרס, אפילו ס'איז אין די אוהל המת, איז עס נישט מטמא. עין א' עמוד ב', אויב אזוי אדם, א מענטש וואס זיין שלינגען איז סאך מער internalized, שמציל על טומאה שנבלעה בתוכו מלטמא, אונז האבן שוין געלערנט אויבן, ס'איז יא מציל טומאה וואס ליגט inside די מענטש גייט נישט ווערן טמא, איז אינו דין שמציל על טהרה שבתוכו מלטמא, זיכער אז טאמער ס'דא עפעס וואס איז ריין, וועט ער זיין protected פון ווערן טמא. זאגט די גמרא ניין קענסט נישט ארויסלערנען, קענסט נישט מאכן די קל וחומר, קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון א כלי חרס לגוף האדם, פארוואס? מה לכלי חרס, די תורה האט מיקל געווען אז ס'זאל ראטווען אויף עפעס וואס ליגט אינעווייניג, שכן אין מטמא מגבו, א כלי חרס קען נישט ווערן טמא פון די outside, אויב א מענטש touch ט א כלי חרס פון די outside געשענט גארנישט צו די כלי, ס'ווערט נישט טמא, אבער טומאה באדם שמטמא מגבו, א מענטש וואס touch ט אים אויפן רוקן איז עס יא מטמא. זאגט די גמרא אטו אנן מגבו קאמרינן, אונז רעדן דען וועגן די רוקן פון א מענטש, מ'רעדט וועגן די outside, דו גייסט צוגלייכן צו די כלי חרס פון די outside, כ'וועל דיר זאגן מתוכו קאמרינן, אונז רעדן דאך וועגן inside, אונז רעדן וועגן די דין פון א מענטש inside, די inside פון א מענטש versus די inside פון א כלי חרס. די טענה איז געווען אויב טהרה הבליעה אין א כלי חרס איז נישט מקבל טומאה איז זיכער טהרה הבליעה אין די גוף האדם זאל נישט מקבל זיין טומאה, אבער אדרבה פארקערט כ'וועל דיך ווייזן אז כלי חרס חמץ שכן מטמא מאווירו. א כלי חרס, טאמער לייגט מען אריין א שרץ, מען הענגט עס אפילו אין די לופט if it's אין די air space, איז עס מטמא א מענטש, טאמער איז עס מטמא די אל די כלי. מה שאין כן א מענטש אויב דער וועט ליגן מיט די מויל אפען, מען וועט אראפ לייגן א שרץ into די air space of his mouth, עט גארנישט געשען. זעסטו אז א כלי חרס איז ארבעט. און ממילא דאס איז די מקור צו רבה אז טהרה בליעה איז נישט מקבל טומאה. זאגט מיר אשכחן בליעה דלמעלה, אונז זעהן מיר אז א זאך וואס קומט אראפ פון די מויל עט נישט מקבל זיין טומאה, ס'איז נישט מטמא, ס'איז נישט מקבל טומאה. בליעה דלמטה מנלן, וויאזוי ווייסט מען אויב מ'לייגט עס אריין פון די בית פון די פי הטבעת פון די rear end, וויאזוי ווייסט מען אז דארט עט עס אויך נישט ס'וועט אויך אויך בלייבן ריין, ס'איז נישט מטמא, ס'איז נישט מקבל טומאה, קל וחומר, קען מאכן א קל וחומר. ומה למעלה שאינו עושה עיכול, די upstairs פון די מויל ווען די עסן גייט אריין, דארט איז נישט די digestive process, אבער מיט דעם אלעם מציל איז עס מציל פון ווערן טמא אדער פון מטמא זיין אנדערע, למטה פון די rectum וואס איז יא. די digestive system, שעושה עיקול אינו דין שמציל איז זיכער אז ס'זאל קענען protect ן פון מטמא זיין אדער פון ווערן טמא. so איך פארשטיי נישט, וויאזוי הייבט זיך אן די process ווען מ'קומט אן צו די lower level? כלום עושה עיקול למטה אלא על ידי מלע, נאר דורך די מויל, היות די קישקעס איז א continuation פון די מויל, קומט אויס נאך אלץ דא א מער סברה, א זאך וואס גייט אריין אין די גוף דורך די מויל זאל הייסן מער בליעה ווי א זאך וואס גייט אריין פון די ווארעם, קענסטו שוין נישט מאכן די קל וחומר אויף א פארקערטע אופן. זאגט די גמרא מיט דעם אלעם, אפילו הכי עיקול דלמטה רב, ס'איז נאך אלץ מער, די עיקול וואס געשענט אן די ווארעם איז סאך א שטערקערע digestive force ווי די חלק וואס גייט אריין אין מויל, אמת ס'הייבט זיך אן אין די מויל, אבער דארטן איז סאך א גרעסערע שטערקערע חלק און ממילא איז איז הייסט עס אויך בליעה, אפילו ביי א פלאץ וואס ס'גייט אריין שלא כדרך הפה איז עס אויך protected. starting אין די mouth, but וואס lower ווערט עס מער, וואס lower איז עס מער digested. כ'וועל דיר ברענגען א ראיה, ווען מ'ברעכט אויס עפעס, ווען מ'ברעכט אויס ברעכט אויס עפעס, איין second, קומט עס נאך ארויס כמעט מיט גאנצע שטיקלעך, ווען ס'קומט די צווייטע חלק איז עס שוין נישטא קיין כמעט קיין זכר פון קיין עסן, so די lower level איז much more digested ווי די upper level. די טאג רופט זיך אן ר' ר' אלטר יצחק אייזיק וויינבערגער פון קווינס איז נפטר געווארן האט מען געדרוקט פון אים א גאנצע ספר מיט זיין מעשה פון די מלחמה, תורות, פארשידענע זאכן, האט ער דערציילט ער איז געווען אין סלאוואקיע בשעת די מלחמה, און מען האט זיך געגרייט צוזאמצונעמען די אידן צו שיקן קיין אוישוויץ, האט ער געבעטן רבותי טוטס וואס מען קענטס נאר, מען זאל נישט אנקומען קיין אוישוויץ, ער האט געוואוסט וואס גייט פאר דארטן, טוטס וואס מען קען, דער וואס האט נאר any possibility to get away with it, גייטס נישט, ס'איז נישט כדאי, ס'איז נישט מעגליך. so האט ער אים נאך אפאר מענטשן האבן גענומען מיטגענומען מעסערס ווען מ'איז געגאנגען אויפן באן, און זיי האבן עס אריינגעשטופט פון די פון די אנדערע זייט, בשעת'ן פארן האבן זיי געשניטן, געזעגט און געזעגט און געזעגט, געווען אפאר טעג דארטן, געזעגט און געזעגט און געזעגט, they broke open, און אפאר האבן געהאט guts זענען ארויסגעשפרינגען, זענען זיי געראטעוועט געווארן, די אנדערע וואס האבן נישט געהאט די guts, די driving train, זיי האבן מורא געהאט, זענען טאקע נישט געראטעוועט, זיי האבן עס נישט מיטגעמאכט, זיי האבן עס נישט איבערגעמאכט. וואס? He was a good man. כ'האב נישט געקענט. ווייטער, דער רבי האט געזאגט אשכחן בליעה דאדם, זעה מה מקור אז א חפץ וואס איז בליעה אין די גוף פון די מענטש איז נישט מטמא און ס'איז נישט מקבל טומאה. בליעה דבהמה מנלן, וויאזוי ווייסט מען די זעלבע זאך וועט אויך זיין ביי א זאך וואס די בהמה האט איינגעשלינגען, קל וחומר, אי מה אדם שמטמא מחיים, א human being קען ווערן טמא, אויב ער touch ט עפעס וואס איז נישט ריין ווערט ער אויך טמא, מה שאין כן א בעל חי, איז נישטא אזא זאך, א בעל חי, א living creature חוץ פון א מענטש, חוץ פון א human, קען נישט ווערן טמא. so, מה דאך ביי א מענטש וואס איז סאך הארבער, מציל בבליעה אויב באשטינקט עס איין דאס איז א מציל ער protect, בהמה שאינה מטמא בחיים איז אינו דין שתציל בבליעה זיכער אז ס'איז אין די בהמה וועט עס נישט מטמא זיין. זאגט מיר ניין ס'נישט קיין ראיה ווייל מה לאדם, די תורה האט מיקל געווען ביי אנדערע זאכן שכן צריך שיהיה בבית המנוגע, ווען דער מענטש גייט אריין אין א הויז וואו ס'איז דא א נגע אויף די הויז, די קליידער וואס ער טראגט אויף זיך, ער ווערט טמא right away, די קליידער וואס ער טראגט אויף זיך ווערט נישט טמא right away, ער דארף דארט זיין א certain amount of time בכדי אכילת פרס. אויב אזוי קען זיין אזוי ווי די תורה האט מיקל געווען לגבי דעם האט די תורה אויך מיקל געווען לגבי טומאה בליעה. אויב די תורה זאגט ביי אז די טומאה וואס מ'האט מיקל געווען ביי בהמה וואס איז הארבער, שאינה צריכה שיהיה בבית המנוגע, ס'דארף נישט האבן קיין צייט ס'זאל ווערן טמא, מטמא צו זיין די בגדים, נאר די בגדים וואס ליגן אויף די בהמה ווערן טמא right away. פרעגט די גמרא לגבי בהמה, שאינה צריכה שיהיה בבית המנוגע למאי הלכתא, ווי איז דאס נוגע, ביי וועלכע שאלה קען דאס זיין? לכאורה גייסטו מיר זאגן לכלים שעל גבה, אויף די כלים וואס ליגן אויף די בהמה, וואס ווערט טמא immediately, ס'ווערט טמא right away, אבער לגבי דעם איז די בהמה נישט הארבער ווי די מענטש, פארוואס נישט? כ'וועל דיך ווייזן אז די בהמה לגבי דעם איז נישט הארבער, ווייל לאדם נמי לא בעי, די א מענטש דארף אויך נישט זיך פארזוימען כדי מטמא צו זיין זיינע בגדים אויב עס איז שלא כדרך לבישה, א מענטש דארף נישט זיין אין די הויז דארטן א certain amount of time, אויב ער טראגט א box פון shirts אויף זיין אקסל, די second ער walk ט אריין ווערט עס שוין טמא, ער דארף נישט ווארטן קיין רגע, דער איז no זמן שיעור, דווקא די קליידער וואס ער טראגט בדרך לבישה, דאס דארף זיין א certain amount פון צייט כדי עס זאל קענען ווערן טמא. תוספות פרעגט אבער, ס'איז משמע פון אונזער גמרא אז די גאנצע מושג פון א לבוש ביי א בהמה איז completely נישט נוגע, it's not applicable, אבער למעשה זעט מען די גמרא מסכת שבת דף נג עמוד א', ס'דא א היתר פאר א בהמה ארויסצוגיין מיט בגדים אין שבת אין רשות הרבים און די reason אויף דעם איז ווייל ס'איז ס'ווערט בטל צו די גוף פון די בהמה, היינטיגע צייטן זעט מען plenty הינט גייען ארויס אין די ווינטער מיט א מיט א coat, דער בעל הבית זארגט זיך זייער שטארק, so ס'איז יא דא די מושג פון בגדים פאר בהמות, פאר חיות. פארוואס זאגט מען ס'איז נישט נוגע? תוס' האט וועגן דעם א גאנצן א אנדער מהלך אין די סוגיא. און ווי זעהן מיר די יסוד? דתנן האבן געלערנט אין א משנה מסכת נגעים, הנכנס לבית המנוגע, איינער גייט אריין אין א הויז וואס איז דא א נגע, וכליו על כתפיו, ער טראגט נישט די קליידער, נאר ער טראגט קליידער אויף זיין פלייצע, א גאנצע knapsack פול מיט קליידער, וסנדליו וטבעותיו בידיו, ער טראגט זיין שיך און זיינע rings אין די הענט, again, נישט בדרך לבישה, הוא והן, סיי די מענטש סיי די קליידער, טמאין מיד ווערן טמא right away. היות ער טראגט זיי נישט, ווערן זיי נישט בטל צו אים, ווערן זיי טמא, די second מען walk ט אריין אין די הויז, ווערן זיי טמא. די תורה זאגט והבא אל הבית יטמא, סיי א מענטש סיי ביי כלים. אבער טאמער היה לובש כליו ווער געטראגן זיינע קליידער וסנדליו און זיינע שיך ברגליו אויף זיינע פיס, וטבעותיו באצבעו, דער טראגט די רינגלעך אויף די הענט אזוי ווי א נארמאלער מענטש טראגט קליידער, ווערן די בגדים בטל לגבי דעם מענטש, און ס'ווערט נישט considered אזוי ווי באים ווען ער walk ט אריין, נאר וואס דען, הוא טמא מיד, דער מענטש ווערט טמא די ערשטע רגע ווען ער קומט אן, והן, די שיך און די רינגלעך, בלייבן טהורין עד שישב בכדי אכילת פרס ביז ער וועט זיין דארט בכדי אכילת פרס. די שיעור אכילת פרס, דאס איז די מן סעודה וואס א נארמאלער מענטש א אדם בינוני עסט, ס'איז אדם שתי סעודות, I'm sorry? וויפיל מינוט? ס'איז דא צוויי, פון די קלענסטע ביז די לענגסטע זאגט מען 2 ביז 9 מינוט. כ'דענק נישט ווער ס'זאגט וואס, אבער דאס איז, ביי עירובי תחומין דארף מען האבן א גאנצע אכילת פרס, נישט נישט כדי, נישט א האלבע, נאר נישט א האלבע ברויט, נאר א גאנצע ברויט. Right? דארף האבן די size פון א גאנצע ברויט. דא ביי די זמן איז כדי אכילת פרס איז א האלבע ברויט. פת חיטים, וואס איז גרינגער צו digest ן, ולא פת שעורים, שעורים נעמט לענגער. אויך ווען מען עסט עס, מען וויל זיך זען ווי שנעל דו קענסט עס עסן, דארף עס זיין ווען ביסט focused אויף דיין עסן. דהיינו, מיסב, ווען ער זיצט אנגעלענט, איז fully into the meal, ואוכל בליפתין, און ער טונקט עס איין אין פארשידענע זאכן, די dips וואס מען גייט מאכן געשמאקער צו עסן. אויף אזא צייט, דאס איז די, טאמער איז עס געווען אזוי לאנג ווי עס נעמט צו עסן א האלבע ברויט, פון דאס איז די שיעור פון א בית המנוגע. מען זעט די יסוד פון להבדיל בין אלף אלף הבדלות פון איינטונקען כדי ס'זאל עסן שנעלער, so די דאך דא די July 4 דא די famous contest פון די hot dog contest, יא Joey Chestnut ער קען שוין עסן 76 hot dogs אין 10 מינוט, מיט buns. אראפרוקן 76 hot dogs אין 10 מינוט. Now, ער טוט עס שוין 18 יאר און א צי געווינט ער די contest. וויאזוי טוט וויאזוי שייך צו עסן אזויפיל? מען טונקט עס איין אין וואסער. ס'ווערט soggy, ס'ווערט ווייך, קען עס digest ן, קען, איך ווייס נישט digest ן, איך ווייס נישט וואס טוט זיך נאכדעם, ער קען עס אריינרוקן נאכדעם, whatever, איז ער flush ט אראפ 70, די record איך האב געטשעקט איז געווען 76 אין 10 מינוט, ער האט שוין 18 יאר א צי, so, איך ווייס נישט וואס, אונז האבן גערעדט פון אלע אלע סארט וועגן ווי מ'קען זיין א בליעה פון די זייט פון יענע זייט, July 4, יא. American holiday. על כל פנים, דאס איז די שיעור ווערן מטמא די בגדים, ווען א מענטש גייט אריין אין בית המנוגע. קומט אויס, די דין פון א מענטש איז נישט גרינגער ווי די דין פון א בהמה לגבי די טומאת הדברים וואס ער טראגט אריין אין א בית המנוגע. דער קל וחומר בלייבט ווייטער במקומו, מען קען ארויסלערנען אז אפילו א בהמה וואס גייט אן די לייכטערע טומאה ביי בליעה איז זיכער ס'וועט יא, ס'וועט קענען protect ן. So ס'איז נתחדש געווארן, ס'איז קלאר געווארן די חידוש פון רבה, טומאה בליעה איז נישט מטמא, א ריינע זאך איז נישט מקבל טומאה, סיי ביי מענטש, סיי ביי בהמה, סיי דרך פיו און סיי פון די אנדערע זייט. Okay, האבן מיר שוין די מקור פון רבה. אמר רבא, וואס האט רבה געדארפט האבן בכלל די דינים פון טומאה בליעה, טהרה בליעה, תרווייהו תנינהו, ביידע שטייען שוין אין משניות, און רבה גייט נישט דא מחדש זיין א זאך וואס שטייט אין א משנה. טומאה בליעה תנינא האבן שוין געלערנט אין א ברייתא, טהרה בליעה תנינא האבן שוין אויך געלערנט אין א משנה, I'm sorry, ביידע זענען אין א משנה. און רבא רעכנט אויס ווי זענען די משניות וואו מ'זעט די הלכות, טומאה בליעה איז נישט מטמא, דתנן האבן געלערנט אין מסכת מקוואות, א כהן וואס בלע טבעת האט אראפגעשלינגען א רינגל, טמאה, וואס איז געווען טמא טומאת מת. אזוי ווי די זיידע. אזוי ווי די זיידע, אבער איך ווייס נישט, ער איז אויך געווען טמא טומאת מת, יא, אמת, לאמיר געדענקען סתם אזוי די. יא, אפיציעל. אפיציעל פלעגט מען גיין יא 100%, עס איז געווען די חסימה איז געווען מיט די רינגל. די signature איז געווען מיט אלץ איז געווען מיט די רינגל, ס'האט זיך אריין, ס'איז געווען א staple פון א פון די לבוש פון די מענטש. על כל פנים אבער בכלל חרב לערנט מען ארויס אז א רינגל אייזן באקומט די טומאה אזוי ווי די די זאך אליינס, אזוי ווי די מת, right? בכלל חרב, אזוי ווי פון א שווערד, אזוי ווי די מת אליינס. So ער שלינגט אראפ די רינגל האט ממש א אבי אבות אין זיך. טובל, ער טובל'ט זיך די זיבעטע טאג אזוי ווי א טמא מת, ואוכל בתרומתו, יענע נאכט קען ער שוין עסן תרומה, even though ער האט די רינגל אין זיך. וואס וועט זיין אבער כי די עסן גייט touch ן די רינגל אויך נישט קיין פראבלעם, ס'איז בליעה it's non-existent. It gets more interesting, הקיאה, אויב ער האט עס אויסגעבראכן, טמאה, איז ער, די רינגל איז ווייטער טמא, ווייל even though ער איז די מענטש געווען אין די מקווה, doesn't affect די רינגל, וטומאתו, ס'גייט אים מטמא זיין, ער גייט ווערן א אב הטומאה אויפן וועג ארויס. Nothing happened מיט די פאקט אז ס'איז געווען אינעווייניג און ער האט זיך גע'טובל'ט, און אויפן וועג ארויס ווען ס'ווערט צוריק exposed גייט עס אים מטמא זיין. זעהסטו אז ווילאנג די רינגל איז טמא איז איינגעשלינגען אין די מענטש איז עס נישט מטמא די מענטש. מעג אראפשלינגען רינגעלעך? פרעגסט א גוטע שאלה. איך מיין אז לידתו איז וואס וואס איז מכריע. ער פרעגט א שאלה וועגן א גיורת וואס טובל'ט זיך בשעת זי איז מעוברת. טאמער דער קינד איז automatically א איד אדער זי דארף זיך נאכאמאל מגייר זיין. איך מיין די הלכה, איך מיין אזוי. איך מיין אז עס איז די לידה איז וואס איז מכריע, איך מיין אז זי האט א דין ווי א אידיש קינד. ס'האט נישט צו מיט די מקווה, ניין, ס'האט צו מיט די לידה. Okay, okay. איך זעה נישט דיין טאטע זאל דא זיין אן, so, ביסט דאך מיר זיכער ער וואלט געוואוסט די תירוץ. טהרה בליעה איז נישט מקבל טומאה, תנינא האבן אויך געלערנט א משנה, תנן האבן געלערנט אין די זעלבע משנה איין פאל פריער, בלע טבעת טהורה, א מענטש שלינגט אפ א ריינע רינגל, ונכנס לאוהל המת, ער גייט אריין אין הויז רחמנא לצלן ס'דא א טויטע מענטש, והזה, ער איז נאכגעגאנגען די process, מ'האט אים געשפריצט די דריטע טאג, ושנה, מ'האט אים נאכאמאל געשפריצט די זיבעטע טאג, וטבל ער האט זיך גע'טובל'ט, והקיאה האט עס אויסגעבראכן, הרי היא כמו שהיתה, ס'האט קיינמאל נישט מקבל געווען טומאה, even though ס'איז געווען אין א אוהל המת. זעהן מיר אז ווי לאנג די רינגל איז געווען איינגעשלינגען איז עס נישט מטמא. היות אונז האבן שוין געלערנט די הלכות, ביידע הלכות אין א משנה, פארוואס האט עס רבה געדארפט זאגן? זאגט די גמרא כי קאמר רבה, רבה וויל אונז לאזן הערן אז עס איז נישט מטמא א דבר בליעה נישט מטמא אדער מקבל טומאה אויף א צווייטע אופן, כגון שבלע שתי טבעות, ער האט אראפגעשלינגען צוויי רינגלעך, אחת טמאה ואחת טהורה, איינס איז געווען ריין און איינס נישט געווען, so זיי זענען neighbors, לא מטמיא לה טמאה לטהורה, די טמא'נע איז נישט מטמא די ריינע, און דאס איז די חידוש פון די זאך, ווייל ס'איז בית הסתרים ווייל ס'איז inside, די הלכה האב איך נישט געזען אין די משנה, דאס האט ער געוואלט מגלה זיין. so רש"י איז מבאר, ס'דא נאך א יסוד אין הלכות טומאה, וואס איז אנדערש ווי דעם טומאה וואס מ'לערנט דא אין הלכות בליעה. וואס איז דאס? נגיעת בית הסתרים. דאס הייסט א מענטש וואס touch ט א דבר טמא, obviously ווערט ער טמא. אבער מ'וועט זען פון א פסוק וידיו לא שטף במים אין פרשה פון טומאה, און האבן חז"ל ארויסגעלערנט פון דעם אז כדי אז א מענטש זאל ווערן טמא, דארף עס זיין דומיא דידיו, אזוי ווי די ידיו איז א חלק פון די גוף וואס איז גלוי, ס'איז exposed, אבער טאמער ס'איז נישט exposed, ס'איז א מקום סתום בגוף, לאמיר זאגן אפילו under די armpits, ס'איז נישט א מקום בליעה, ס'איז אבער נישט קיין מקום גלוי, גייט ער נישט ווערן טמא. אויב אזוי, די צוויי משניות האבן אונז געלערנט אז א טבעת כדי ס'זאל קענען מטמא זיין א מענטש אדער די טבעת זאל ווערן טמא פון דורך א מענטש וואס איז טמא האט עס גע touch ט, so האבן עס אויסגעלערנט זיי ווערן נישט טמא, קען מען לערנען אז ביידע רעדן זיך ביי א פלאץ פון ווען א מקום כיסוי, למשל מ'האט עס אראפגעשלינגען, פארדעם זענען זיי נישט מטמא און זענען נישט מקבל טומאה ווייל נגיעת בית הסתרים הייסט נישט קיין נגיעה. אבער ווען נעמסט צוויי טבעות, excuse me, און זיי touch ן זיך איינער די צווייטע, אין די outside, איז א נגיעה, סאיז נישט קיין נגיעת בית הסתרים. now גראדע ס'ליגט ביי דיך אין די בויך, דאס מאכט עס נישט קיין בית הסתרים, ווייל אזוי ווי דו פארשטייסט, ווען א מענטש גייט, צוויי מענטשן גייען אראפ אין א טונקעלע basement, און איינער touch ט די צווייטע, איינער וואס איז טמא touch ט די צווייטע, גייט קיינער נישט זאגן אה ס'איז א בית הסתרים, ס'איז א באהאלטענע פלאץ, זיכער נישט, ס'איז א נגיעה גלוי במקום בית הנסתר. ס'איז נסתר מעיני בני אדם, האט רבה מחדש געווען, דא איז דא א חידוש, דאס הייסט א מקום בליעה, ווייל די צוויי טבעות touch ן זיך אין א מקום וואס איז איינגעשלינגען אין די גוף פון די מענטש אדער גוף פון די בהמה, זענען זיי נישט טמא, דאס איז די חידוש פון רבה אז ס'גייט נישט זיין applicable, on that note, thank you for listening, לאמיר אפשטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.